8 cín a bheith san idir inis agus ní aibran, ihe der dín chulachtan, seachas an seachtan in me chlála párig. Bhil mar rá mar ag an tús go bhfuil an sesiún seo gá hafada ag Teacht Aniar, fís tafada, agus comála sin go bhfuil TG Cahar gá hafada. Now, mata ainion seo nach das díanúthe go bheic iad is féidir líb an video a bhuacha agus ní bhaid sibh le feiceáil. So tá sé sin táhachtach bhna hastíanúthe. Ní méid cinnte mar a bhhain sé le TG Cahar an maidíine le feiceáil seachas an Cainteoir ach cai mé é sin díreach a ráilíb. Sean chéad caint mar sin as 8 cín a bheith ar siúlagin, agus tá 3 mór héime an. An chéad téime ná an Gaeltacht agus an Teacht, an darachan cuasaí ecolíochta agus an Gaeltacht, agus cuasaí ahrú éráide, agus an tríú héime ná gnéithe den Gaeltacht choaimsere. Bhhailm manocht inis fáilte chur rih an chéad Cainteoir bheith agin Conchúr Ó Giollagáin, Sochangolí, agus tá annachcuid fáilte ag Conchúr mar údar agus mar chúdar ábhar Harbheith táhachtach. Tá sé an údar cóúdar an haide an Gaeltacht don stadar cribseach úsáid na Gaeilge san Gaeltacht in 2007, cóúdar an nua-hanrú an stadar a denúing 2015. Rinne sé mar le díine eile an inúcha a gommas dáthangach san Gaeltacht iní sin agus bartasúr na Gael chomá. Tá sé an-Ollamh le taide san ollscoil in ollscoil in Alban, ollscoil na Nilán agus na Garibhcréacha, agus tá a héin agus grúp eile díreachtar éis taide gon cineál céine sa déanamh san Gaeltacht an 2007 ailsiús san Alban. Maidir leis na Gaeltachtaí an sin. Stadar a fuair annachcuid peibliachta san Alban agus annachcuid cainte faoi. Mar sin, bhfuil míú Conchúr túsa chur lena chuid cainte, ba sé leabhart idir 5 agus 5 nóméid an sin ba deisinaí agin lé dhéanamh agus ceisteanna a chur. A Conchúr. Gur an maithad a bhrendan agus rinne mé an scáileán amanis. Nis bhfuil sin staid? Gédal sios bhile a bhuachas a chuirniú go chuiste Teacht Aniar as an traise a churbán agus as chuide a thors chum hain leabhartlaí ar an ábhar táhachtach seo. Ainneo chuide go na fáilseáin atá ar a scáileán seo be me caint ar Smacht an Stáit, Smacht ar strae, agus ainneo si macalaí caint ag Martin O'Cain blianta ar ais. Agus be me a taringt as na léargas agus na tiiscintí agus as sihir eile atá lúte an seo ham. Tá welcome a rai sé copid táis. Tá an strochtú na cainte bei chéire chuid leis a gaint suhhailcí stóilcí ifigiúlacht na Gaeilge an sin an warmháin trocht hóisiilt a bolasí na Gaeilge agus an sin éilú amach as an táin. Agus inall go mé i dhéanana critíc ar follasíe Gaeilge agus ar follasíe Gaeltacht. Bhhailm tosaí a dosach leis na buntáistí agus na suhhailcí cuimhneasta atá ag aimimeí ifigiúla na Gaeilge agus na buntáistí tháinig amach astab sin ó bunaíomh an Stáit. Tá aitheantas go luach cultúr agus sibhialta na Gaeilge. Is omí duine atá rannpháirtíocht, is rannpháirtíocht ilghréitheach atá neartais na Gaeilge. Déanann an Stáit soláthar fleathúil san na meán, san na heileanna agus san éideachais, agus caitheann na policy seo acmhaí intleachtúla litere agus ina measc sin tá cuide gon phleanán chorpais is ára atá ag neanteanga ar dáin. Agus chomá leis a buinte sin faoin rannpháirtíocht san ilghréitheacht cultúra atá in éideann
tugann na policy seo deisian í fólama ag gach réimse éidechas agus dearan go chuid mhór agin an seo an nacht ineall gur tugann na deisní sin chuin an chuilge ólam an chéad lá. Agus chomáile sin tá meas fós in éidir na líonraí bisisiúla darna teanga a tháinig amach as na híireachtaí sin. Ní mór a admháil chomá gur chuir na policythe gaeilge sin fad le síl ré na Gaeltacht. Bheith cuasaí bhhad níos lige ná mar atá siad mar na policy sin. OK, mar sin, go hachar mid mar sin, céir daoin an aib. Tá me héin I dhéanam achú in éimeis cosisiinte háirt chun phobal úrlaure Gaelach. Sé sin is cothú ifigiúil na Gaeilge bhealaí atá neamh hóisialta agus neamh hochaíoch. Tá airgid na Gaeilge á chatha agus acúnaí áirint beag bean vestan uí an éifocht na policy seo. An pointe seo atá François Gransach an golaí an dhéanamid meassanú loch an airgid a hagan as an gaitiachas teanga. Go minic bhíon ard in éidean an soláthar. Seachas an torra, is mar sin is beag ard thugtar ag level an Stáit visisiúlacht na policy teanga. Agus tá chola chuideagaí mé a caint ribh seo dhéirchéim na Gaeltachta. Airím héin ineall an warmh háin na Gaeltacht marmh aisk an Stáit chórais tá teip na policy Stáit á bronna inis an bubble seachas an drám a dhearra na policyche an chéad lá. So, I bhíne seo céir é príomh gúchláin donna na Gael. Agus tá mise a ceappa ag go leor fine sin leis na háitiú seo a léanas I dhéanamh. Tá Stáit na héireann I dhéanamh banistú chuir léig na Gaeltacht, seachas a bheith a chuineal takeíocht hóisialta leis an Gaeltacht. Tá policyche agus pleanáil gon bhéarla atá éifeachtach I ngach paróiste in éidean an Gaeltacht san áireamh agus tá na policyche a comú gon phobal Gaelach tá siad neamhábhara gon imlach teanga Gaelach atain. Agus ascaín chuide go na feibanní seo as folús fealsúnacht a thosa san na seachtaidí sin tréimhse na hír a bheochanna agus as folús sochólaíochta. Tá díréir idir chuí atá muid catha airgid chothú na Gaeilge I ggóthés chreme na Gaeltacht. Agus ineallar sin tá an pobl splách folosíche beag dúntais na bhras Stáit faoi láthair. Agus in aineoin gur léiríomh cinál na géirchéime atá, agus gur tugadh neart fineise go rá asú tro a testáil, ní léiríonn an Stáit acuin chomór sin anúchan stratéise a chorabhain. Nu in megan focail tá forlámhas ilíoch ag policy béarla in éidean, ag an am céanna is atá chorabhain ránach na policyche siombalach Gaeilge. An fát struchtúra atá agus feicimid é sin in implachtaí na stratéise fiche bliain go Gaeilge agus ach na Gaeltacht 2012. Agus go bhór mó an éibre na stratéise agus an achta creidim héin goil na Gael gá narcú in nod I léig héin. Agus tá seo a tarlú ineall goil scaoile freagrachta bon ag an Stáit chóras faoi láthair agus gohfuil fuchonra nua-liberálach ábhronna ar siúd sa Gaeltacht is ásásta ghlacha le freagracht dheonach. Freagracht dheonach ag am éigeandála ceapan gohfuil sé sin mí mhórálta go politiúil. Seo freagracht a bhainans le gach duine go háirid lucht na cuachta in éidean.
Éifocht a bhí ag stratéis fiche blian go Gaeilge agus acht na Gaeltachta agus na forlach í hagan sa machas go bhfuil an na móin aibre a bhainslóib sin a chuir a phobal na gola. Is sún léis na hifigiúlacht Gaeilge atá intal. Tá ar a lagan an accuin na hacuine atá ag a bobal dul in lec lena ginúint seachas takeíocht a hortscóp in an átar. Cédaíonn aib hóisialta agus curéis seo gló go mé ríte ansciopí ar fad san na staidéir éagsúla. Tá saoine inis gur bhfuil nimlach Gaelach fiú san Gaeltacht tain. Duine as cúigar a bhfuil cónaí orb i bobal Gaelach. sé sin baineann na Gaeile inis le pobal atá níos lú ná 50,000 duine. Fiú sanna pobal cháthangach ardlúis Gaeilge is nimlach a measc na Háige a labhraí na Gaeilge go sóisialta agus tá an bhéirle ina bhún go fíor chultúr na Háige gachaid san Gaeltacht nach mór. Tuigim muid mar sin go bhfuil sríam hóisialta ar Gaeil i ngach próiste Gaeltachta go éon wach ar aim hóisialta na méarlóirí ein teangach ná locht cleachta a bhéirle agus in neálar seo go bhfuil láhairt hóisialta na Gaeilge neamh visisiúil. Ní chum mé bhaid scéile seo tuigim muid inis go maineann mór chuid na limistéir san Gaeltacht le categóir sí na ceantrachaí ina cuireadh an taistú teanga go béir le bhaim agus mór chuid an daonra atá san Gaeltacht oifigiúil baineann siad le categóir sí chuma. An lua brindána dosacht na Cainteann sin an nua honrú agus an torra a tháinig amach as a taide seo tuigim muid inis go bhfuil categóir é sin na ceantrachaí ardlúis Gaeilge go bhfuil a Gael a gosúlacht le categóir B agus C. Tá níl na polísaithe Gaeilge a táirt cosint do chlús sóisialta na Cainteoir Gaeilge agus is deochar híocht ar ein phobal nó ein cheantar ina bhfuil pobal trí clúnach Gaelach in ein chuide chun Gaeltacht inis. A bógar Ryan sin brethú ar an inniucha ar an Gcumas Dáthangach sin léadú ar an mhaib chumas. Agus tá saoine inis go bhfuil éagortha sa Gcumas Dáthangach i measc chlún óg na Gaeltacht sé sin tá cumas níos fearr ag Cainteoirí dúchais na Gaeilge sa méarla namar a takeab sa Gainteanga takeab agus seo an torra ar an Dáthangachas cóneach nó le rá an abras churid Gaeilge laidaí na nóg in aineoin gur Cainteoirí baile Gaeilge iad. Mé ra muisceal chu mé scáil an sin. Bucha muid a Ryan sin agus breanóid ar an dána chuid an marmháin agus mar écinn se ben seo tá mé cappa go bhfuil chuaig gré a bhaint le marmháin an phobal faoi Smacht an Stáit faoi láthair. Tá gré folitiúil, cean eile atá sochaíoch, tá gré struchtúra, tá cultúr ideolaíochtúil a bhanas le hábhar an seo agus an sin tá gré sochangóíochta a phléithis muid chumá. Má bhreann muid an sin ar bróises taide ó aimsir réis hindlí a rá. Bhí leanúnachas áid idir feilsiú leabhar hindlí, macha sin fuaid gríomhaíocht pobal mar hampla pléireacha, macha sa gríomhaíocht pobal sin a bhí san Gaeltacht, bhí an Stáit sásta Comisiún na Gaeltacht an darna ceanna chur bun agus feilsiúh a dúra Scail 2002. An macha sin bhí Comisiúna chóirle méideachas Gaeltachta agus Gaelscoíochta Stáit ratha na Scoilíní Gaeltachta agus Comisiúna an Stáit Stáidéir cuimseach teangólacha rúsáid na Gaeilge san Gaeltacht. So bhí leanúnachas áirid idir módaí aibre gríomhaíochta sa bobal, próises taide
agus an próses policy a bhí sa Stáit. Ach héis ailsiú an staidir chuimsiche tháinig brise síos sa próses. Agus tá mai gárá sin i ngeall nach léir fós cén bhaint atá ag an stratéis fiche blian agus ach na Gaeltachta 2012 leis a próses taide ribhe sin. Ní léir fós cén bún analíse, cén bún tuiscine atá tíhir chun stratéis agus chun acht. Mar sin, cén chuí ar tharla an brise síos seo sa próses. Bhfuil lámh cheilte tíhir chun díréir stratéise. Bei a Stáit hain, na Stáit Seirbhísí agus lucht policy na Gaeilge a thugra seo dhéanamh, nó bhuair siad cóirle ó chuine Cainteile nach ra aon bhaint ag nó eice leis a próses taide go dtí seo. Dú beidir lé agus inniucha níos mó is tucha mé reisi go buinte sin ar ball. An gré thuchaíochan sin. Tá sain go bhfuil cuid mhór gon phleanáil atá san Gaeltacht is pleanáil mhórthanga i rucht policy mionteanga. Nar a bhreanímuid ar thora na próses sin an thora a hagans amachas. Agus ascríonn seo as seachantucht an dáthangachais uailmhíonna nó aspirational bilingualism agus feicimid an sin. Sa ggóthaigh sin, san Gaeltacht fiú agus gachaid eile sa Stáit, tá cúnsaí Gaeilge ránach agus ócáideach ach tá an béarla riochtanach gachaid. An scoláide bríon ó Cornáin láhar sé hain ar seo thug sé hain mionteangú na Gaeilge i limistéir na Gael ar seo. An struchtúr mar sin, an struchtúr leis sin díréir stratéise atá san Gaeltacht agus lasmuige, tá sé tarlíonn seo i ngeall go bhfuil policythe Gaeilge bunaithe ar an rud a dtugam arnálachas nó sectoralism agus dintar riara ar an arnálachas seo beag bean ar an aistú teanga atá a tarlú san Gaeltacht. Léiríonn na policy Gaeilge ionta féin chuide go phróiseas an aistríthe teanga. Bhíonn béim ar an toláthar eagraíochtúil i ngeall ar lag cheannachar na policythe Gaeilge go sóisialta. Agus amach as san nearnálachas fámuid cliantachas seachas stratéis hóisialta. Cliantachas siad clientelism. Agus chiallaíonn sé sin go bhfuil stádas ifigiúil client níos táhachtaí ná stádas sóisialta an phobal. Agus gré eile gon struchtúr arnálach seo go bhfuil gríomhaíocht teanga atá in éireann i ngeall go gríomhaíocht teanga Stáit cheadaiche atá aonte fáitir úlaíocht gon teachantacht atá san na policythe Stáit go háirid san Gaeltacht. A breanú ar a gcultúr ideolaíochtúil atá tíhir go seo, feicimid é seo san na réimsí sanspéise atá ag lucht profisiúnta agus lucht ánasa na Gaeilge. nó an drám dhéanans conspicuous consumption tá mé a gcuid ón tuiscintí atá Thorsten Veblen ar an leisure class, an conspicuous consumption ar acúnaí cultúra an phobal atá sihrú an bháis faoi láthair. Agus samplaí go sin an discúrsachas, discursivism, sin clé peibli ar chúnsaí nach bhfuil bún sochaí a chlób, cultúrachas, sin ard ar chultúr ar bhealach atá tí fréimhithe an ggóthaigh sóisialta, agus teangachas, sin ard ar hanga beag bean ar phobal Cainteoirí. Nuair a dhéantar an cultúr ideolaíochtúil seo a chros síolrú leis an tochangólaíocht iarnua-íseach nua liberálach, fámuid chuide gon eiléamh leabh ar phróiseas an aistríthe teanga a sin. Feicimid é sin sa discúrsa éadróireach atá ag ideolaíoche
na nua Cainteoirí. Díochan stráidú eistrú teanga atá an sin go bunúsach. An gréis sochan golíochta mar sin, feic muid é sin sa tosaíocht go chultúr siombalach na bhólamóirí, fiú san áit a bhfuil pobl úlabhra dúchais Gaeilge againn. Agus ní mór ceistú géir i na céadaoid na himcleachtaí go Gaeltach sa teannas ideolaíochtúil seo as críonn as forlábhas ideolaíochtúil na bhólamóirí Gaeilge. Bhfuil an bhaintre gáilleagan faoi láthair gon ré íorthochaíoch se a bheits sa Gaeltacht seachas cúna háirt gon phobal atá san éirchim faoi láthair. Thug Fishman breis is glún a réis foláide faoi seo thug sé hain leisure time language use ar seo seachas policy teanga bheith freistal le riachtanas hóisialta an phobal úlabhra. An tora ar seo ar fad go bhfuil dí luacháil ifigiúil ar ón limistéireach an phobal Gaeilge go dhéanamh sé sin is an sin agus ghlacha leis an imacht as a ríist seachas cúna háirt an phobal. Tá seo an chasta ní sé gceist táim a goil siad, tá mé gcéire meicníocht hóisialta an phró sé seo a Spáintin seo. Na pointí is táhachtaí tá ar Sabáine agus sa Mosca, tá seo tarla bhainneáil ar gcuacht atá ag an acma hagara. Sin an referent class, tá categóir profisiúnta ag lucht na Gaeilge chuma agus darná tá grúpa sóisialta na Gael. Ach bhhailm breanú go speisialta ar an bhóla atá ag an acma hagara agus tuaire me mímú ar sin, a tá an bogad a rá chailmén sinna me le scéal. So céadaí ról na hacma tagara mar sin. Seo daoine a bhfuil ard feibli orb agus ineáil ar sin tá cuachtaí acab múnlú dhéanana ar dhearc an phobal. Ráninn siad tosaíochtaí policy. Tá cuacht acab gapa policyche agus bíon éificht acab ar cháile muoine go háirid an muoin feibli agus déanann siad banistú chud freisin ar bhíonanta an phobal. An cinseal seirbhíse an service ascendancy a bhhainann policy Gaeilge tá ar sin cóíonta chun rám is cuachtaí san acma hagara agus tugann an cinseal seirbhíse agus an acma hagara cúna don Stáit chur a bhaim a dhéanamh ar na beartais agus na policyche Gaeilge. Ach, i bhíneiste ideolaíocht cheanasach na bhólamóirí teanga agus riachtanis na hacma tagara tá rá chéistán. Cábhfuil daon lahas na Gael na móna éibre seo atá ag a cinseal seirbhíse agus bhfuil an cinseal nó an acma hagara bhfuil siad san inadíoch ar a bubble, spéidir go bhhéta sin a phlé ar ball. Bocamid a raibhann sin agus breanóid ar an trócht sóisialta agus le cuasaí na Gaeilge a chur i ggóthaics idirnáisiúnta bhfuil ceannáid a bhfuil cinúnt nóil in éireann a gcompráid le neamhteangachaí eile agus tá diagnós ábhara chuirchuig le analísíon ar seo ag an scoláide Louis Jean Calvé, tá sé sa leabhar chuir sé mecha bíle sa sé, agus bíonn sé hain a trácht ar síomh sin position, mó agus tró an sealabhíche. Síomh an sealabhíche céannáid a bhfuil de hanga sa linguistic gravitational system. Tá teangachaí níos láidir in ná chéile, tá teangachaí lárnacha agus teangachaí imimeacha an, mór chuid na teangachaí sa damhfuil láthair bhainann siad leis an grúpa imimeach sin. Breanú ó raibhann sin, mó an tealabhíche, sealabhú ar an nionteanga bhfuil se chá dhéanamh ar bhealach spontáneach nó spontaneous acquisition, nó sealabhú agraiche, programmed acquisition. So sealabhú spontáneach sin i dteile sa bubble, sealabhú agraiche sin i scoilinaí nó ineáil ar cúna institúideach i gcúrsaí agus rangannaí ans na fólamóirí. Agus an sin tá tró
an tealavíe. Forwar na Gaeltachta nanteanga cultúr dáhangach nó tíhangach atá iontab, so mar sin bhfuil an dáhangachas ingearach, vertical bilingualism, nó an dáhangachas cothramánach, horizontal bilingualism. Vertical, tá tú fólam teanga nach bhfuil an stádas céanna le de cheansa, dáhangas cothramánach tá an stádas cóstádas ag an dáhanga. Mar sin, bunaithe sin bhfuil muid an diagnóis dhéanana chóirsaí Gaeilge. Well, céad é siomh an tealaithe mar sin. Well, tá sain inall ar a taid ar fad, agus ar an taithí a tain ar phobal Gaeilge san Gaeltacht, teanga imimeach fi wagart atá san Gaeilge le pobal beag urlabhra níos lú na 50,000 duine mar a bhí mé rá, agus an pobal sin a gael príd an eistú teanga fi láthair. In aineoin buntáistí takeíochtaí agus súálcaí an na balasaithe a luame I dosach. Mó an tealavíe tá takeíocht fós gon tealbhú agriche an programmed beidir go ngátha sin I dzeis mar chúte leidú a teacht an tealbhú spontaneach mar a bhí mé rán sin. Agus in sin so an tealavíe sin san áit bhfuil na pobal Gaeilge an, tá sealbhú éigentach ingearach I níos, so sin upwards bilingualism inall go gaithfí sí teanga tá stádas níos mó ólam, agus an sin agus na bhólamarí darna teanga Gaeilge tá sealbhú ránach ingearach a nuas, so vertical downwards bilingualism. So mar sin, bunaithe ar na tuiscintí sin atá ag cailbh céad an phrognóis is éidir a dhéanamh gan Gaeilge agus don Gaeltacht. So seo prognóis atá mé dhéanamh a gothú ifigiúil na teanga in éimiis choisint an phobal urlabhra sé sin. Policy teanga go tealbhú agriche seachas choisint an tealavíe sa bubble, sanna teile agus sa bubble. So mar sin, siomh an tealavíe teanga imimeach darna teanga gairisa pobal dúchas urlabhra a bheith san Gaeilge bunaithe ar an status quo. Ní bheidh fáil ach ar an sealbhú agriche, programmed acquisition, agus gur tro an sin sealbhú ránach ingearach a nuas bhainans le teanga lagstádais mar atá mé rán sin. Bucha mé rá mar sin, bhfuil éalú amach ón táin seo. Agus ní eicim héin ach go bhfuil trí bhealach éalaithe amach seo. Ceann I lábhan na bolaiteoirí, ceann eile I lábhan na Stáit seirbhíseach, agus ceann eile I lábha an phobal héin. Bhfuil ní féidir éalú as seo mar a mé lucht cuachta sé sin na bolaiteoirí sásta dhéirchéim aineachtáil go siléir an bhísróid atá san na policyche aineachtáil agus tro eile airú. Nó déitach Stáit seirbhísí híntearacha a rá nó a chur na laigh ar na bolaiteoirí go bhfuil fún ortha féin éibhréanú a dhéanamh ar éifeacht na bolasaithe ratha go háirid ar an rud a dtuigim neamh optimachas, non-optimal. Na policy neamh optimach ratha. Sé sin is adháil mí éifeacht na bolasaí fi láthair. Nó go mbeadh an pobal héin sásta I mí hástacht héin I léadú go soléir go bolaiteoirí agus go na Stáit seirbhísí chó mí hásta is atá siad faoin gurí géil agus leis an mí díagnóis ifigiúil a dtíobh na héigeála. An seistetán an dóchúil go dárlóch aon cheann acab sin faoi láthair agus beidir go bléimiid é sin ar ball. Le tíocht amachcha san marabhtheáin seo marabhtheáin na Gaeilge I marabh áisc an Stáit.
stoi agus lu é seo hana sa goide go nu hunrú nar tu go cead eile siú an chead lá lu a ríiste i mertas úr 2016 go me cheart gon Stáit Comisiún Éigeandála a bhanú agus inniucha a dhéanamh ról folosíe an Stáit chórais san eistú teanga san Gaeltacht. Déitoch locht ceannis san rán go Stáit, íireachta dhéanamh cornolai cheannarí politiúla faoi riachtanis na plán an sóisialta na Gael sa le mai cuasaí róháil san Gaeltacht. A meach locht na negraíochtaí Stáit, na ranna Stáit, sásta a bheith misnúil a go sin agus dúchlan na politiúirí áirt. Anú trí nó eile. Ok, tá méid teannach an deire is brenn an gan maithe. Céad a séidir leis na sin, céad a séidir na heagraíochtaí pobl agus gailgaí dhéanamh. Well, tá me sé ceappa go géargáil le beag an féin cheistúin sin faoin gluí in nearnú neadú rabhéin móhaí éibre éfachtach nó neamhoptamacha an Stáit chórais. Na hacadúlaiche, díring ar a péin sos a chhlacha ón discúrsachas le beag an spáis ágáil ag an pobl neamhrú go sóisialta ar a gcinúint. Na coistí pleanála teanga, a mén héin i measc na bháil go na coistí seo being a géirí dúchláán a háirt gon Stáit chórais faoin míéfacht atá fi láthar an agus féidir go dástáling iad le iiritas tástála mar atá an sin. Díring ar a péin scéim leabhars na Gaeilge áhhainú a ríist. A mé sásta sin íana bhil bheith chusan sin go bhfuil fís hóisialta acab gon Gaeltacht. I tíocht a reis an buinte seo faoin lámh cheilte. Is chuann sé intas orm nach nearna iriseoirí tochailt níos daimhne ar seo. Tá sé an amais inniucha i dhéanamh ar an dream láimhe a tugadh go phróiseas an taide ó 2016 ará. Cén fá ar seaachnaíomh an íneise ar fad agus cén fá ar curú próiseas policy ar bon nach bhfuil préimhithe i dtiscintí ar na dúchláán sóisialta atá. Cé thug an teoir seo go Stáit neamhart dhéanamh ar an taide agus má éibre nach manan le géirchéim na Gaeltachta a chur bhaid. Cad a séidir leis go bobbal a dhéanamh ag a trá seo, an pobal a géire tíocht amach as an mar a bháin seo. Well, fecinn si ban seo, a mén i mo chónaí sanna pobal seo, bhéin a chud brú ar na coistí pleanála teanga díú na riachtanis sóisialta atá ag an bobbal uorlabhra. Choring an bhéim ar lonaíochtaí, cén áit me cónaí na Cainteoir Gaeilge seo, bhfuil costas réasúnta ar na tíche, bhfuil na polosíe atá ein fi láthir a thuairt takeíoch do hóisiúlú Gaelach na nóg i dteaghlaí agus i bíorgrúpaí Gaeilge, bhfuil deisinaí fostíochta i Cainteoir Gaeilge, bhfuil acmhainnaí a churas le buntáiste sochachnaíochta na Gael agus cumas comhaibrithe éidir na Gael go fi láthir. Churing ard ar riara déan lethach acmhainnaí na Gael agus bhéin a chur brú ar an Stáit chórais, beag an cuachta tag na coistí seo, brú a chur ar an Stáit chórais stratéis hóisialta seachas an mó éibre leis é fér san eistú teanga. Stratéis hóisialta a chur bhaid. Is nóid a bhain eile cruthúil na Gael. Stop mé leis a buinte seo mar sin. Le Spáint go bhfuil na coistí seo sásta brú a chur ar a Stáit chórais. Ba cheart go dúireach an pobal cúna go na coistí seo, agus is éidir éis sin dhéanamh sí dúiltú le bheith comhaibbrú le hócáidí neamharchóideacha Gaeilge chuirtar bon in anam na stratéise Gaeilge. So, airí as siombalachas san Gaeilge san áite bhfuil
géirchéim san oile. Níl sin ach I dtine díolúcháil ar a broses. Gur míle ma had chrúhar chaint maris gannach har a bheith spéisiúl. Lena bid raige díirech chuig lé agus ceistení. Einne tá